Complimenti. Grazie. Un attimo, signor Lavia. Prego, ragazzi. Secondo classificato prototipi.